des joies et des passions. Mon frère, quand tu as une vertu, et quand elle est ta vertu, tu ne l'as en commun avec personne. Il est vrai que tu voudrais l'appeler par son nom et la caresser, tu voudrais la prendre par l'oreille et te divertir avec elle, et voici, maintenant elle aura en commun avec le peuple le nom que tu lui donnes. Tu es devenu peuple et troupeau avec la vertu. Tu ferais mieux de dire « Ce qui fait le tourment et la douceur de mon âme est inexprimable et sans nom, et c'est aussi ce qui cause la faim de mes entrailles. » Que ta vertu soit trop haute pour la familiarité des dénominations. Et s'il te faut parler d'elle, n'aie pas honte de balbutier. Parle donc et balbutie « Ceci est mon bien que j'aime. C'est ainsi qu'il me plaît tout à fait. Ce n'est qu'ainsi que je veux le bien. Je ne le veux point tel le commandement d'un Dieu, ni telle une loi et une nécessité humaine, qu'il ne me soit point un indicateur vers des terres supérieures et vers des paradis. C'est une vertu terrestre que j'aime. Il y a en elle peu de sagesse, et moins encore de sens commun, mais cet oiseau s'est construit son nid auprès de moi. C'est pourquoi je l'aime avec tendresse. Maintenant, il couve chez moi ses œufs dorés. C'est ainsi que tu dois balbutier et louer ta vertu. Autrefois tu avais des passions, et tu les appelais des maux. Mais maintenant, tu n'as plus que tes vertus. Elles naquirent de tes passions. Tu apportas dans ces passions ton but le plus élevé, alors elles devinrent tes vertus et tes joies. Et quand même tu serais de la race des colériques ou des voluptueux, des sectaires ou des vindicatifs, toutes tes passions finiraient par devenir des vertus, tous tes démons des anges. Jadis, tu avais dans ta cave des chiens sauvages, mais ils sont devenus des oiseaux et d'aimables chanteurs. C'est avec tes poisons que tu t'es préparé ton baume. Tu as trait la vache affliction, maintenant tu bois le doux lait de ses mamelles. Et rien de mal ne naît plus de toi, si ce n'est le mal qui naît de la lutte de tes vertus. Mon frère, quand tu as du bonheur, c'est que tu as une vertu et rien autre chose. Tu passes ainsi plus facilement sur le pont. C'est une distinction que d'avoir beaucoup de vertus, mais c'est un sort bien dur. Et il y en a qui sont allés se tuer dans le désert parce qu'ils étaient fatigués de servir de champ de bataille aux vertus. Mon frère, la guerre et les batailles sont-elles des maux? Ce sont des maux nécessaires. L'envie et la méfiance et la calomnie ont une place nécessaire parmi tes vertus. Regarde comme chacune de tes vertus désire ce qu'il y a de plus haut. Elle veut tout ton esprit, afin que ton esprit soit son héros. Elle veut toute ta force dans la colère, la haine et l'amour. Chaque vertu est jalouse de l'autre vertu, et la jalousie est une chose terrible. Les vertus, elles aussi, peuvent périr par la jalousie. Celui qu'enveloppe la flamme de la jalousie, pareil au scorpion, finit par tourner contre lui-même le dard empoisonné. Hélas, mon frère, ne vis-tu jamais une vertu se calomnier et se détruire elle-même? L'homme est quelque chose qui doit être surmonté. C'est pourquoi il te faut aimer tes vertus, car tu périras par tes vertus. Ainsi parlait Zarathustra.